Acordando que discutía el Consejo Local durante el día regular session ayer sobre el report que recibí sila acerca el illegal quarrying que ta ocurri na Culianan. En conexión con este, ya aproba pa un resolution el Consejo Local que ta pidi na OCNR, barrio oficiales y police del Culianan para intensificar con di ila viciada contra illegal quarrying. Este día, mismo el jefe del Culianan Police Station Police Chief Inspector Elmer Solon, él ya confirma na Dateline Zamboanga kay positivo el report que recibe el Consejo Local. Actualmente, mucho según sila ya puede man apprehend mga truck ta karga arena y grava sin mga dokumento ali na Culianan y Pasobolong. Aki na Culianan na Pasobolong, 2 na Culianan, 1 na Pasobolong. Sí, may permit. Todo sila kailan apprehend, todo kailan may sila permit. Según Consolón, na Rio de Culianan tasaka con el grava y arena. Mayor parte según del mga envuelto na illegal quarrying na di ila AOR de noche tamo B. Razón si porque de noche también y madrugada kanila ya puede man apprehend. Ya habla pa si Solon kay ta puede sila man apprehend con el mga envuelto na illegal quarrying por el ayuda del mga barrio oficiales del Culianan, especialmente del capitán si Gilbert Alvarez, y por medio ya también del información que tadale kanila mismo el mga vivientes del Culianan. Bien aktibo el jaton barangay aki na Culianan kay sila mga barangay officials pati din mga personnel amutan junto kaba kun estos mga illegal quarrying kuya kina Culianan particular area AOR. Pero ya se claro si Solon kay del pasado año pa este di ila mga kohida. Inuay pa sila kohida para este año. Además, iabla si Solon kay hindi ta descansa el di ila kampanya kontra en este klase di illegal trabajo. Todo kay kami yan na-apprehend, yan monitor kami este año, may sila biran na dila illegal quarrying yan stop sila. El dila mga bikulo kondo yan release kanila base na release order, yan monitor kami kabay sila bende yan stop yan sila. So ara continue din yung mga mga personal tan tan anda chequeada onde kel estaba chedi kami cuida tanda sila chequea ulit baka chetan nuevo tan operate. So para este año ni pa man kami pwede alcanza. A mediante con este ya habla si Solon kay hindi pa bien rampante el problema de illegal quarrying na di ila AOR. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.